Passa la barba la mattina, mi sentono da ora, mannaggia che è morto e fatti dalla sede Allora un uomo si ritira da tanto tempo dall'Italia, dall'America e viene in Italia e fa piacere Bussa la porta, entra, si apre la porta, guarda, lei è maggiore, Mimmo, non ridere, Mimmo, tu sei lì di tu Mimmo, mi fai ridere pure a me Poi ridiamo tutti quanti, l'artista non deve mai Il metro di sala perché vuole ascoltare questa battuta Il metro, ma io se vado su è più di un metro Tu a noi ci hai pigliato un buco alla fine, non? Grazie, guarda, ciao Un'abbrosa al metro Giu, un'abbrosa al metro Ammetta Paolo, prima mi ha detto, tu se conto mai Se viene a no, prima o poi, no, prima o poi, sfonderà Che amore sono sfondato l'ucollo a me Ho bello scopo Non parlo la rumore a me, fatto che vuole, Paolo, sto bene così, io scopo Io c'ho una vita di scopamento Che tutti quanti me la invidiano Talmente che me hanno invidiato Mi hanno scappato sotto, mentre che scopavo Allo spazzino per chi non lo sa Eh beh, perciò è proprio La risa che gli scopa così Io scopo comunque davanti a tutte le case E perciò è no Adesso mi ha portato due punti di lui Prima che mi ascolti che a voi citano Poco da Cagnetti Allora siamo pronti? Re maggiore 6-8 Ma di alto Ma di alto, lo dico io quando dovete Portarmi il tempo, siamo pronti? Giù Giù qua, puoi rimanere qui qua Giù Vai tranquilli S'affaccia, allora Cussa il marito E Eugenia Sei nel mio cuore Un applauso a Eugenia La sorella di Stefania E' arrivati La più grande Anche se è piccola Però è sempre la più grande E' brava veramente E' brava di cuore Veramente c'è un cuore grande Perciò state attenti Prendete la versione Non so se no Prendete così Fa così E' buona moglie E' buona moglie E che mai fatto? A posto tu figli Ma ne hai fatto truco A quante E cadere a me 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 Un bellissimo applauso All'hotel Villa Regina E' arrivati E i suoi Camerieros Ma sapete Quello del Camerieros Non lo sapete Ma me lo dico Ma lo dico Si deve C'era uno Che doveva andare In Spagna Va dai Tutte cose Dice Ti passi Che vai in Spagna E balla con la ossa Finale E vedo Tutto Visto Tra la serie Di un ristorante Camerieros Un antipastos Vai lui Cameriero Un po Camerieros Uno spaghetos Camerieros Una bistecos Col sangos Camerieros Il contos Mentre che faceva il conto Camerieros Io Saperos Benos Parlaros Lo spagnolo Se lo spagnolo Camerieros Se non ero per me Italiano Che mangiavo Sto cazzos Questa La dedichiamo a Stefania No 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 La dedichiamo La dedichiamo Paolo Chi è il testimone Paolo A tuo cazzo stai Vieni qua Vieni vicino a me Vieni qua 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 Ma io Ognuno si faccia Di cazzo sui Ma io Ho affrontato la cosa Tu secondo me Sei mai sposato Se fossi possibili Trasci cibo di buono Ma che bello Se andiamo a fare una causa Vanno là Tutto Ma che i paoli Ma che vuol mai Ma che vuol mai Ma che vuol dire Ma che vuol dire Sottiavo Comunque un applauso a Genova Forza Everybody Viva la Liguria E viva la Campania Soltanto Carife però Non so Non riesce Leva la mano E' un casino Stammo inguagliato Dopo facciamo 5 euro A testa Abbiamo Per Cambio Facciamo Cambio Facciamo Cifra donna 7 euro Così